Tere, olen Triin Muulmann ja täna räägin teile siis küberturvalisuse oskustest, nende hindamisest ja siis edasi arendamise võimalustest talendile. Ennem kui teema juurde minna, peame rääkima ka ühest väga huvitavast uuringust. Kutsekoda on teinud oskuuuringu. Oskuuuring siis analüüsib Eesti tööjõuturu vajaminevad tööjõu ja oskuste vajadusi, kasutades sellest ühtset metoodikat. Ta võtab erinevad valdkonnad ja teebki selle kohta uuringu. Info- ja kommunikatsioonitehnoloogia uuring avaldati siis 10. jaanuaril 2022 aasta ja siis see kehtib 2021 kuni 2027 aasta. Et IKT-sektor on kiiresti arenev, kõrge lisandväärtusega, innovatiivne ning riigi ja majanduse konkurentsivõime hoidmiseks ning kasvatamiseks väga tähtis. Et valdkonna iseloomustavad uued tehnoloogiad toetavad organisatsioonide digitaalset võimekuse kasvamist ja et IKT ametialadel töötab ligikaudu 31 000 inimest, mis moodustab siis 4,7% Eesti töötajatest. Uuringu eesmärgiks oli siis vaadata seda, et kuidas muutuvad siis aastani 2027 valdkonna põhikutsealade õive ja vajatavad oskused ning millised muudatused on selle alusel vaja teha koolituspakkumises, et paremini vastata tööjõuturu muutavatele vajadustele. Tähtsamad tulemused, mis uuringust välja tulid ja mis mina välja toon, on, et IKT valdkonna hõive kasvab 2027 aastani 1,5 korda. IKT sektori ja ka teised majandussektorid vajavad kokku igal aastal vähemalt 2600 uut IKT spetsialisti. 7 aasta vaates kokku üle 18 000 inimese. Ja tulevikus on teadmised eri majandussektori vajadustest, äriprotsessidest ning andmeanalüüsist IT-spetsialisti jaoks mööda pääsmatu. OSKA uuringuga on võimalik siis tutvuda kutsekoja lehekülje pealt. Ja soovitan teil vaadata IKT info- ja kommunikatsioonitehnoloogia uuringut, kus on siis toodud välja rohkem neid tulemusi. Et mina nimetasin ainult 3, mida siis siin praeguses situatsioonis kõige tähtsamat. Aga on ka võimalik materjalide alt saada ja lugeda faktilehte ja siis lühiaruannet sellest OSKA uuringust. OSKA uuringu dokumendis on siis kirjeldatud ära ka erinevad ametikohtude iseloomustus. Et näiteks see sama, et IT-juht tagab tehnoloogiliste lahenduste sobivuse ettevõtte strateegiliste eesmärkidega, ta vastutab infosüsteemide toimimise eest, seirab IKT arengu suundumisi, suunab ja juhib arendusprojekte ning juhib IT-meeskonna tööd. Ja kõik need rollid, ametikohad on ära kirjeldatud. Ja selle järgi on igal ühel võimalik leida endale meeldiv ja siis mõelda, et kuidas oleks võimalik sinna selles ametikohas edasi tegutseda. 2020 aastal arutles Maailma majandusfoorum teemal, et kas aastaks 2025 on vaja olemasolevatel töötajatel 50% oma oskuseid ümber õppida ning loetles 10 tuleviku tööks vajalikud oskused. Et esimene oskus on analüütiline mõtlemine innovatsioon, teine oskus on näiteks aktiivne õppimine ja õpistrateegiate kasutamine, viies oskus on näiteks loovus, kuues juhtimisoskus, et sotsiaalne mõjusus. Üheksas on näiteks paindlikkus ja stressitaluvus ja 10. probleemide lahendamise oskus koos argumenteerimisoskusega. Et selles mõttes need on väga olulised oskused, et mille tuleks siis tähelepanu pöörata. Euroopa Liidus on kokku lepitud standard, kus on kirjas, mida peaks Euroopa Liidu kodanikud oskama digiteemadel teha ja kasutada. Selle mudeli nimi on digikomp. Eesti kasutab digikompti asemel õppijate digipädevusmudelit. Selleks on loodud ka eraldi lehekülg, kus on võimalik siis digipädevus.ee, kus on siis võimalik vaadata, missugused digipädevused peavad olema õpetajal ja missugused digipädevused peavad olema õpilasel. Et kui te võtate lahti menüüst õppija digipädevusmudelid, siis siin on kirjeldatud erinevad digipädevused, mida õppija peab oskama.
kui ta on kooli lõpetanud, siin on täpselt välja toodud, et info ja näiteks, et info ja andmekirja oskus ja on toodudki, et ja täpselt sõnastatud, mida siis see digipädevus endas kujutab. Turvalisuse puhul peetakse oluliseks alateemaks digipädevuses seadmete kaitsmist, isikuandmete kaitsmine, tervise kaitsmine ja keskkonna kaitsmine. Seadmete kaitsmine on siis, et õpilane rakendab ohutus- ja turvameetmed, et vältida füüsilisi ning virtuaalseid riske. Isikuandmete kaitsmine õpilane arvestab digitegevustes teiste inimeste privaatsust ja ühtseid kasutustingimusi ning kaitseb oma isikuandmeid ja ennast veebipettuste, ohtude ning küberkiusamise eest. Tervise kaitsmine õpilane väldib digitehnoloogia ja digitaalse teabe kasutamisest tulenevaid tervise riske. Keskkonna kaitsmine õpilane teadvustab digitehnoloogia mõju keskkonnale. Kui digipädevust ja ohutusalaseid pädevusi koolis selgeks ei saa, siis tuleb appi selles meil tööandja ja ühiskond. Kuidas hinnata oskusi? Et on loodud erinevad testid. Ühte testi ma näitan teile. Et on selline lehekülg nagu naised küberturvalisuses ja siin on loodud test, mille alusel on võimalik igal inimesel siis selgeks teha, et kas ta sobib ja kas tal on huvi IT-valdkonna vastu või ei ole. Ja testi lõpuks siis on võimalik saada aru, et kas oled siis IT-huviline või ei ole. Nüüd ma tutvustan edasi arendamise võimalusi talentidele. Et arvutisüsteemid koosnevad erinevatest kihtidest ja iga kihiga kaasnevad oskused seda kihti rünnata ja kaitsta. Erinevate oskuste seotud kihid on lihtsustatud nimetatud meil niimoodi, et on meil juhtimistase, on meil rakenduskiht, operatsioonikiht, võrgukiht, riistvarakiht ja krüptograafiakiht. Rakenduse kihis peab siis see inimene oskama erinevaid programmid, äpid, millega kasutaja otseselt kokku puutub. Et veebilehed, lehitsejad, arvutimängud ja nii edasi. Operatsiooni siis süsteemi kihis on Windowsid, Linuxi kasutus, Androidid, Kali Linuxi kasutus ja nii edasi. Võrgukihis peab siis õpilane või noor teadma arvutite omavahelisest võrguliiklusest, kuidas seda seadistada, kuidas seda muuta ja kuidas seda kaitsta. Riistvarakihis siis peab õpilane või noor teadma, kuidas riistvara siis kaitsta, kuidas riistvara lahti lammutada, kokku panna, mis on siis riistvara nõrkused, mis on riistvara tugevused. Ja krüptograafi on seotud kõikide nelja kihiga, rakenduskihiga, operatsioonisüsteemi kihiga, võrgukihiga ja riistvarakihiga. Kui õpilased kooli õppima tulevad, siis ma alati ütlen nendele, et te peate valima endale meelde jääva. See, mis teile sobib, mille vastu teil huvi on. Et mitte kunagi ei ole võimalik ühel inimesel kõiki neid asju selgeks saada spetsialisti tasemel, et kui sa spetsialist tahad olla, siis sa pead valima endale ühe sobiva. Eraldi oleme ka kirjeldanud tegelasi kübermaailma võistlustel. Põhiliselt need samad tegelased kübermaailma võistlustel on seotud ka nende erinevate oskudusega nendes erinevates kihtides. Kui eelmisel joonisel olid neli kihti meil värvitud punaseks ja siniseks, siis punane kübermaailma võistlustel tähendab ründajaid, sinine tähendab kaitsjaid. Et see tähendab seda, et kui inimesel on riistvara kihiga seotud oskused, siis ta peab tõesti oskama seda riistvara kaitsta ja peab ta oskama seda ka riistvara rünnata. Et samamoodi kübermaailma võistlustel me oleme jaotanud tegelased kuueks. On inimeste juhtijad, need tavaliselt on siis meeskonna kaptenid või ka siis on meeskonna kokapten, kes siis käib suhtleb, kes siis peab panema tööle meeskonna ja käib suhtleb siis žüriiga võistluse korraldajatega. Administraatorid ehk kaitsjad, nende ülesanne on siis kaitsta süsteemi. Skriptijad, nende ülesanne on siis luua skripte, mida oleks võimalik siis ära kasutada kas kaitsmise või ründamise juures ja ka oma tööd automatiseerida. Pentesterid, et on siis ründajad, kes siis peavad teadma leidma üles
veebilehes olevad augud, neid ära kasutama või ka siis erinevates rakendustest leidma üles augud ja neid ära kasutama. Riistvaranõrkuste leidjad, siis nemad on inimesed, kes tegelevad riistvara ülesannetega, et siis kas nad peavad siis oskama riistvara lahti võtta või ka riistvara vahendeid kasutama, et näiteks kuskile sisse saada. Krüptograaf tegeleb siifrite loomise ja lahendamisega erinevatel tasemetel. Algoritmid, avalik salajane võti ja nii edasi, loogika ülesannetega, räsi- ja blokiahelaga ning steganograafiaga. Kuidas valid endale karjäär? Et valida karjääri oma IT-alal on loodud selline veebilehekülg nagu startit.ee. Startit.ee leheküljel on teil võimalik vaadata ja tutvuda erinevate IKT ametikohtadega. Teil on võimalik siis vaadata, et põhihariduses, et kas, kui teile meeldivad reaalained, siis missugune ametikoht teile sobib. Kui teile meeldivad teised ained, et missugune ametikoht teile siis sobib. Samamoodi on võimalik vaadata ka kutsehariduse kohta, et kui teile meeldivad reaalained, siis on teil võimalik valida mitme erineva ametipositsiooni vahel. Ja on ka olemas kõrghariduse kohta välja toodud. Soovitan ka vaadata startite lehekülje pealt proviise. Siin on olemas ametiprofiilid. Ametiprofiilide all on siis kirjeldatud ja videot tehtud selles valdkonnas töötava inimesega. Et näiteks see sama, et kui keegi tahab teada, mis töötab veebidisainer, siis on võimalik vaadata ja lugeda veebidisaineri töökohta. Siin on ka pandud kirja, et mis on vaja selleks, mis on need teadmised, oskused ja eeldused, et veebidisaineriks hakata, ja on välja toodud osad koolid, kus seda veebidisaineri õppekava õpetatakse. Eraldi on välja toodud ka profiilide struktuur, kus on võimalik siis vaadata, et mis koolis, mis tasemel seda siis õpetatakse, seda rollide profiili. Et on olemas kolm erinevat värvi, sinine kutsaridustasemel, siis lilla kõrghariduse tasemel ja siis tumedam lilla enamjaolt magistriharidust eeldavad ametid. Et näiteks kui me valime kutsehariduse tasemel, siis IT-testija, siis on täpselt sama toodi siin kirjeldatud ühe IT-testija siis tööd, kus ta töötab, mida ta teeb, samamoodi välja toodud teadmised, oskused, eeldused, kirjeldatud, kuidas saada IT-testijaks ja välja toodud ka osad koolid, kus on siis võimalik teil seda IT-testija õppekava siis õppida. Et soovitan kõikidel uurida neid samasid ametiprofiile ja leida endale siis sobiv. Kust on võimalik informatsiooni saada? Põhiline informatsiooni saamiseks on lehekülg, on kübernaaskli lehekülg, kus on võimalik siis vaadata erinevate ajalugu, mis on erinevate võistluste kohta, et esimesed võistlused 2017 aasta, kübernaaskli võistlused, ja siis praegune 2022 aastal toimuvad siis võistlused, üritused. On siit võimalik ka lugeda erinevatest teistest võistlustest, mis on siis 2022 aasta tulemus. Et näiteks siin sama 2022 aasta tulemus on küberpuuringu eelvool ja finaal. Eraldi on meil loodud ka Discordi kanal. Sinna on võimalik liituda ja on ka olemas erinevad Facebooki siis rühmad, kuhu on võimalik liituda. Aga kõige rohkem informatsiooni on teil siis võimalik saada kübernaaskli või leida kübernaaskli kodulehekülje pealt, kus on siis tõesti välja toodud 2022 aasta toimuvad siis võistlused. Siin on küberlaagri kohta võimalik lugeda ja siis, et mis veel siis 2022 aasta lõpus toimub. Rääkisin teile siis küberturvalisuse oskustest, nende hindamisest ja siis edasi arendamise võimalustest talendile
ja ma loodan, et kohtun teiega tulevikus. Tänan kuulamast!